Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami ngingu Spooky N isiZulu. Kubafundi nakothisha bebanga le-11. Sithanda ukusho ukuthi nani anibancinyane. Namhlanje sizokhuluma nani ngqo. Sizokwenza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthi uNtombazi, okuwumbhalo ongumdlalo. Siqalaphi? Umbhalo ubhalwe nguDladla AH, wahlelwa kabusha nguNdlovu AT. Unamakhasi 152. Sizovula ekhasini le-18. Kuleli khasi kubhalwe abadlali. Lo mbhalo wobuciko unabadlali abevile 12. Abevile kuthwalufu, okuchaza ukuthi isivinini salomdlalo siyanensa ngoba kunabadlali abaningi. Ake siboneke. Leli khasi liqukethe abadlali abanamagama, abadlali abangenawo amagama. Futhi sithola ukuthi bakhona abadlali abasencwadini phakathi kodwa okungakhulunywanga ngabo kuleli khasi. Ake siqalise ngabadlali abanamagama noma abagagulwe ngamagama abo. Sithola uDingiswayo oyinkosi yakwaMthethwa. UNtombazi oyindlovukazi unina kaZwide. UZwide oyinkosi yakwaNdwandwe indodana kaNtombazi. UShaka oyinkosi yakwaZulu. UNtombazana oyinkosazana yakwaNdwandwe. UNombuso indodakazi kaMalusi. UMalusi ongumlamu kaDingiswayo uyise kaNombuso. UNomantuli ongudadewabo kaDingiswayo unina kaNombuso, okuchaza ukuthi uyena owayendele kuMalusi. UNandi oyindlovukazi ongunina kaShaka. UMbuzikazi intandokazi kaShaka. UNgomane induna kaDingiswayo noShaka. UBhuza oyinduna yempi kaDingiswayo. UMdlaka yinduna yempi kaShaka. UNdlela owaba yinduna yempi kaShaka noDingane. UManyosi oyiqhawe lakwaZulu empini yaseGqokli. UJikiza oyiqhawe likaShaka empini yaseGqokli. UJeqe oyinsila kaShaka. UMudli uyise omncane kaShaka kaNkwelo kaNdaba. Naba abadlali abangagaguliwe ngamagama abo. Imbongi. kaZwide kwaDlovunga, imbongi kaShaka kwaBulawayo, isithunywa sikaDingiswayo kwaBulawayo. Izinduna zikaMalusi ehambele kwaNdwandwe, amabutho kaZwide emngceleni wakwaMthethwa. Izitha ezingamabutho kaZwide empini yaseGqokli. Amabutho kaShaka empini yaseGqokli. Ingwazi yakwaNdwandwe empini yaseGqokli. Amabutho kaShaka kwaNtombazi kwaDlovunga. Izintombi zoMdlunkulu kaDingiswayo kwaDlovunga. Naba abadlali abangashiwongo. Owokuqala nguMgobhozi, lona wayeyinduna yenkosi uShaka. Owesibili nguNoluju. Oyincelebane yenkosi uShaka. UNoluju lona owesizwe sakwaNdwandwe lapho kubusa khona inkosi uZwide. Owesithathu nguNomaganu wakwaKhumalo oyintandokazi yenkosi uShaka. Ekhasini elilandelayo sithola izibongo zeNgonyama uDingiswayo. Cha, asizukuzifunda ngoba lapha asenzi ubuciko bomlomo. Ukube nje besifuna ukuthi sifunde ukuze ulimi lwethu lunothe, hayi cha singazifunda. Asizifundisi nje ngoba awukho umbuzo esizowubuza siwuyamanise nalezi zibongo. Ikhasi lamashumi 20 libhalwe ngalolu hlobo: Inkundla yokuqala, isigcawu sokuqala. Sivule abakaki. Elawini likaNtombazi, uNtombazi uhlezi yedwana uyabalisa. Phandle kunomoya omkhulu wesivunguvungu. Kuzwakala nemisinjwana yezimpisi nezikhova. Sivale abakaki. Yini esikuqaphelayo? Siqaphela ukuthi lamagama abhalwe kubakaki abhalwe ngefonti ehlukile. Ngakho-ke lawo magama abhalwe ngefonti ehlukile aphinde afakwa kubakaki siwabiza ngokuthi ayimiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela isethulela isizinda, okuchaza ukuthi isethulela indawo, isikhathi kanye nesimo senhlalo. Lesi sigcawu sethula indawo okuyilawu likaNtombazi. Lesi sigcawu sethula isimo senhlalo. UNtombazi uvezwe njengomdlali obalisayo. Lesi sigcawu sethula isikhathi ngoba uNtombazi wayeyindlovukazi yakwaNdwandwe. Lokhu kwenzeka okwangempela emlandweni wakwaZulu. Asifundeni-ke. Untombazi. Izivunguvungu izivunguvungu sezifikile ngabe kwenzenjani ezinsaphweni zami bayaklewula ompisi bayakhuza okhovana yini Izivunguvungu ziyakhuluma isibili. Nithini-ke bantabami, nifunani? Ake sizwe kahle. Iphi insizi yami? Ake ngithunyise ngizwe kahle. Izivunguvungu yebo ziyakhuluma. Ule abakaki athunyise bese kufuquka intushwana ame phezu kwayo abuye aguqe ayiphebezele kuye egqiha ezamula ethimula sivale abakaki. Izivunguvungu zithini? Zithi abantwana bami balambile bafuna ukudla. Zilambile izimpisi zami nezimfene zami. Nobalande usekhathele ukuhlala nje. Sivule abakaki, kukhala isikhova, sivale abakaki. Nango phela ukhovana uyavuma kabili uthi kunjalo. Ngenze njani? Makube Abantwana bami sebelambele inkosi njengalawa aklele lapho. Sivule abakaki ewakhomba sivale abakaki. Ngenze njani? Izivunguvungu ziyabelesela. Hayi bo, kahleni. Thulani ngicabange kahle inyamazane yenu. Ngibulale ubani? Ngitsheleni, ngitsheleni, ngitsheleni bo. Wo, sengimtholile, sengimtholile impela. Ngifuna yena impela nguye uqobo. Habo, zathula ngempela, sezithulile isibili. Kumele ngibize indodana yami uZwide. Sivule abakaki ememeza, sivale abakaki. Wentombazana, wentombazana, wentombazana. Lapha sethulelwe iqhawekazi uNtombazi wakwaNdwandwe nenkinga abhekene nayo yizivunguvungu ezikhonondayo ngoba zifuna kubulawe umuntu thizeni ukuze phela nazo zineliseke. Sibona nezilwane zakhe untombazi ziyakhononda. Sibona isilwane sokuqala okuyimpisi. Sibona isilwane sesibili okuyisikhova ogama laso ngixolele ogama laso kunguBalande. Untombazi lona uyinkunzi yomthakathi. Asiqhubekeni nokufunda. Untombazana. Mama. Untombazi, fika lapha ngokuphazima kweso, sivule abakaki angene, sivale abakaki. Untombazana, sengifikile mama, ufuna ngikwenzeleni ndlovukazi enkulu? Untombazi, ngithanda inkosazana enjalo-ke, awuboni-ke? Hamba khona manje uye kongibizela inkosi uMkhatshwa uZwide. Uthi ngithi makaphuthume lapha elawini lami khona manje. Hamba shesha. Untombazana. Uzobona ngayeke mama, sivule abakaki aphume, sivale abakaki.